sold. Isuzu Elf 4HG1. Salamat kay Sir Biring ha, Tagalanaw guys, for purchasing Isuzu Elf 14 feet cargo drop side 4HG1 engine, 5 holes. Salamat kay Sir. Good morning guys, welcome to my channel, Popeyes TV. Salamat sa mga subscribers, sa mga viewers. Salamat kayo sa pag-support. Kalipay kayo na to guys nga makakuha tayong viewers o subscribers guys. So guys, January 14, today is the birthday of my sister, the baker of siya ang galuto gyud sa Vivian's Food Product, akong sister Ryan Jane kilala. And ang birthday karon, so tanaw na to unsay may tabo parang adlaw mag-celebrate siguro miyon niya. Nato lang kami lang sa kay actually dito na ta mag bunga-bunga or maghanda dito na gid mighanda silang birthday sa akong sister Reyna o sa akong sister Ryan sa fiesta kay Santo Niño, kay kanang fiesta ni Santo Niño mo ginang pang patron sa akong mama o papa guys. Lang salamat kay sa mga nag-support sa kuha and the-comment o ganing message nga padayon lang kuno ang kuan kay ang humor kuno nato is very funny or nag-enjoy, you know. So salamat kayo. So, for anything else, I would like to share a prayer. So, Lord, thank you for this wonderful day, Lord God. Lord God, thank you for protecting our family, Lord God. And Lord God, thank you for keeping us safe, Lord God, despite this pandemic, Lord God. And especially, the weather this week, Lord God, is rainy, Lord God. I think it has a low pressure, Lord God. May you always protect us, Lord God, from floods, Lord God. Ang mga tao, Lord God, na naa sa mga riverbanks, Lord God, nga unta, Lord God, safety sila, Lord God, nga hindi sila mabaan, Lord God. And Lord God, thank you for giving us this wonderful day, Lord God, the gift of life, Lord God. In Jesus' name we pray, Amen. So guys, enjoy the day and have a healthy, loving day. Activated naman to, labi na sa Wistek, ang sa city, medyo activated sa Wistek. So guys, so good na baha guys ha. Siguro to, ang Wistek marang activate naman. Alas 8:15 pa sa buntag. Grabe nga ulan-ulan karon. Nata karon sa Kauswagan Highway guys. Ang sa Bellarin Street, sir, kumusta to? Nasaan yung monitor? Wa pa makagi among hunter dito. Naka-focus pa sa mga nanay kakuha to sa pagayan mo niya ito pinamonitor karon sir yun. Okay. Mr. Nikabaga, sir, salamat kayo. Thank you, sir. Ato naman sir John. May buntag. The speakers ninyo mga agson, si Luz Mercado, ang Pag-asa Weather Forecaster. Luz, may buntag. Salamat o, may musagsan na ninyo din sa taustasyon o mga suking big paminaw sa Matong Radio. Weather update karong adlaw. Sa karon walay weather disturbance, walay bagyo, walay low pressure area karon sulod sa tong Quezon area overspan. So baha na guys, di na siya magian dia guys ha. Mag-monitor salamat sa mga weather update season sa pag-asa tungkol sa local thunderstorm. Mo'y nakahatag ng mga pag-ulan hindi natin natin tungkol sa linang buntag. Na doon na yung mga formation sa ginatawag natong convective cloud or cumulonimbus cloud na naatong mo din sa kami. I-divert mo guys sa Bulwa Terminal guys. Yo! Yo!
Yo. Clap. Yo. Clap. Yo. Clap. Yo. Natin na maha guys ha. Kinahanglan jud ko mo ang debit nga area diri guys kay mag-deliver ko cake diya sa kuan guys. Turugan kape guys. Oh. Kung wala ko delivery diri, okay ra. Oh. Pero kay naman ko delivery lagi. Oh, kasi matagat ta diri sa kanal giatay na. Okay. Bahala nagbaha guys, deliver gyapon ng Bibins food product guys ha. Ato i-deliver diri sa Turugan Cafe guys oh. Uy, ginawa ko guys. Salamat kay sa pag-order sa Al Capone cake o sa Ubi cake. Turugan Cafe guys ha. Sold Isuzu L14 pit drop side 4HG1 non-electronic mechanical engine. Salamat kayo Sir Biring from Lanao del Sur guys ha. 5 holes. Salamat sa pagsalik boss. Sir yung kupod ha. Thank you. So guys, ay salamat guys, nakaabot na ta sa balay guys sa tuang pag hard work guys. So far guys, nahalinan ta og cake, naka-deliver ta na buntag sa shout out deko sa Turugan Cafe guys ha. Diya sa may Phoenix Station Kauswagan Highway guys. Kanunay gyud na sila ga-order guys sa ato ang Al Capone cake, kaniya to ang mga ubi cake o mga carrot cake, chocolate moist, order na sila guys. So sa truck pod nahalinan ta guys. Nahalinan ta og isa ka unit nga 4HG1 drop side. Salamat kaayo kang Sir Bering og sa iyang brother-in-law nga si Boss Yongko. Sir, salamat kay sir sa pagpalit og Isuzu Elk nga 4HG1 14 feet drop side guys. So guys, remember birthday sa akong sister karon, si Ate Ryan, katong baker sa Vivens. So magtapok-tapok ni celebrate na mi gamay sa iyang sa may ang edad siguro murag 39 or 48th birthday na siguro sa akong sister. So murag 39 pa rin, murag 39. So happy birthday Ate Ryan Jane Kilala. Wish you good health always and be happy always, okay? Narami diri permente para sa inyo. So guys, enjoy the night. So, wala akong sister guys, so happy birthday! Pila yung edad, te? Sure ba? Pila yung edad ba? 40. Wala na ka sa 4? 4 na ka? Guys, so, mong tuna pangabag guys, oh. Yang tuna pang recipe guys. Kalami guys. Tay butter chicken. Tay stir fry pancit. O ganing spaghetti para sa mga bata. Siyempre guys, oh. Atong kinagwapahan nga cake guys sa Vivens Food Product guys. Ito na lang bloom ako an. Wapa kay guys, liwat sa galuto guys. Oh. Lapad mo. Taka guys. Bloom one. Shout out deko kang Vince guys. Oh. From Davao, Parada del Sur, si Engineer Vincent Damay ha. Regards sa mga damay dyan ha. Nakapilagay ka sa vlog Vince. Kyo na, ayaw na si Tito Vince. Nak.
Stop it. Kasukan kita ni Kuan, mami ni Tito Bitch, makitaan niya sa vlog. Ug ni Tita Kirsty, di gid mo tigaan og toys. Igang, ayaw lagi na Kyon, ayaw na, stop it. Go to map and then you can see it. Clap. Birthday, Ryan. Go. So, natutunan pa nga. So, sisi. Sa homemade sisi na lang. Air fry. Clap. Go. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Clap. Eh, mag-blow sa candle. Go. Blow sa candle. Kaya waka pa sa ibang tingay. Kung na din. Wala. Expire na. Clap. Wish siya din. Ikaw rin ang pwede na. Ano ni? Sige, make a wish. To you. Taas kayang wish, bay. Yay! So, thankful, Lord God, for her life, Lord God, as a blessing, Lord God. Lord God, the church, as a blessing, Lord God. The Christian community and the family, Lord God. Lord, we declare that let your kingdom come and your will be done in her life, Father God. Lord, pour it out, Lord. Pour it out, we pray. And we pronounce a blessing right now, and we believe that, Lord God, this 2021 birthday, Lord God, is amazing. Is, Lord God, full, Lord God, of surprise, Father God. I pray, surprise her, Lord God, beyond you can thought or imagine, Lord God. Lord, overwhelming blessing, Father God. I pray, bless her, Lord God. Okay. Okay, video. Document. Sige, kamo, smile mo da. Kani mga batanon nga kuan, millennials sila, mga millennials. Oh. Kaya 1, 2, ready. Si Boy, sige Boy.